chwla kwrwi. Sabo phai abo hakwrwi sarwi, khorang kwpwilai kha chwla kwrwi. Kirijago yang roksa khorang mwchangna, aswk kwplai khorang bini kha kwrwi. Amani achukphang bono ani paiphiya tei hamjakmani jobai chibai. Tei bo phai manjak khaijak chini oro Bharat Takarjuni Honorable MLA Sir Biswajit Koloi. Tei bo tongo chini Golaghati-ni Honorable MLA Sir Manob. Tei bo tongo Honorable MDC Sir Uma Shankar. Tei bo tongo chini Honorable MDC Sir Ganesh, tei joto Tipra Motha Block President, TWF, YTF, Block, District, ani bwskang achukjak, ani maphani soman, ani se okra, ani sak chalaino jotono ani kha kaham tei khulumung chibai. Agartala ni malik sabo? Agartala ni malik sabo? Tiprasa. Nagina norok kubui Tiprasa malik da. Agartala malik ke? Ambassa malik ke? Ano kwbangma nukha na. Tini baksa baksa chini Bru dophani, Reang dophani borokno Bangladeshi swnamjagwi. Tini baksa baksa leader rok, sei Tiprasa leader hwnjaknai rok, khoroksa khoroknwino sak sak montri wngwi wngnani hwnwi uansugwi press media phaiwi Tiprasani clear khaio. Je bektigoto sai klangnai, bo khe kuno tini sak jora sai manya. Tini kun sak sapai manya. Tini swnamjagwi tongkha chwng ugrobadi. Khoroksa CM, khoroksa mukhyamantri kaisa state no represent khaiya thanga hwnkhe, bo kaham khe uansugwi Bihar phano wngthung, Madhya Pradesh phano wngthung, Bombay phano wngthung, Kolkata phano wngthung, bini speech no ba kaham khe prepare khai thango. Phiyaba chwng obo nukha, o mukhyamantri bo kajai omo totally intentionally sao, Tiprasano ugrobadi swnamwi tongwi bai khe. Tini Reang bosong rokno tini bo Bangladeshi swnamwi rikha. Ang doubt tongo. O je bektigoto sanai, bo India o Tripura o boro phaikha, cherwi naikha khe bo da Bangladeshi manjano naidi hai se. O kusum kusum Chaitanya Rajani bongso Tiprasa rok buphuru jimi o hawa tong, chini itihas no jeswk phano sokomor naidi, sokomorwi manya. Bui sara biswo o, sara world o sai mano, o ha rajarokni ha, o ha Tiprasani ha hai se. Obo proman rwna nangya. Tini borok se proman rwna nango. Aboni bagwi tini bubagra thuya chaya karwi lorai khai tongo hai se Greater Tipraland tini wngya, khwnangya, salsa ya salsa Greater Tipraland tubunai, tubunai Greater Tipraland Tiprasa thansa tongam hai se. Tini teibo sathai kwlaio. Tini kwbangma borok chini borok salai hai se. Baksa baksa Agartala ni malik gosi tonglaikha. Baksa baksa Kanchanpur ni malik gosi tongkha. Jephuru chini bubagra saphuru hwnkha khe, Sudip Rai Barman song hai borok rok, Sudhangshu Das hai borok rok, CPM ni kwbangma borok rok, borok tini bwkhao dukhu nangjak hai se. Tangwi tini dukhu nangna nang, kaje bo tini omo srai srai borok jotono borokni bwsak Congress phano borok jotono Amra Bangali membership najak borok rok hai se. Aboni bagwi borok tini jolijago. Jephru Amra Bangali toro, Amra Bangali Tripurani malik ke saphuru khe borok jotono siring hai se. O Tripurani malik Tiprasa, kusum kusum chaithani Tiprasani malik, tini o malik tongnai, khwna o malik tongnai, thwi aswkno o hani malik Tiprasa simi wngnai, tai buini dophani borok wngwi manya hai se. Obono chwng proman rwnai bwskango hai se. Bor tabuk jotono, tabuk jotono musical chair wnglaijak. Je thajik phai thangnai, Jampuijala o, Tiprasa elaka o, lama hamya khe bo nukya. Sadharanto chikonsa BJP party office khe inaugurate khaina phaio. Tipra o je Takarjala o, chini oro lama hamya, college kwrwi, judicial office kwrwi, chini honorable MLA Bidhan Sabha tisaphuru hwnkhe, ida oito na hinwi sao. Obo nani kunu bikolpo ase ni? Nai, ida kunu bikolpo nai. Kaje oro srai srai uansuk tai kwlaio, o jaga phaiwi bo suduno o koro tongnai Alisa Ali ni kaya BJP rokno gas dawi kwlangna si phai gas. Tiprasani kunu unnoti khaina phaiya. Bo tini norok joto naidi bini speech. Bo tini Jampuijala phai saida kwlangmano. Ang tini Jampuijala phaiya, bwskang aro ang college rwnai, bwskang ang sub treasury office rwnai, bwskang aro ang court rwnai hinwi saida kwlangma saglak. Tripura hasteni jotoni se deprived sub divisional office abo wngkha chini Jampuijala. Tangwi oro wngkha srai srai chini Tiprasa tongmani bagwi. Kwbangma kok tisa kau jagao lamani wngthung, twini wngthung. Phiyaba kuno phano oroni bagwi solution tubujakya. Bidhan Sabha tongphuru hwnkhe tung tung simi khnai tongo mukhyamantri hwnwi rok. Tini oro Jampuijala o aswk bisi 2013 ni simi oro mani na college tongo, na bus service tongo, na lama kaham tongo. Bui baksa baksa salaio chini MLA no. Biswajit Koloi bo MLA wngkha blasa, bo khe bahai khe lama khaimanya. Ang sanai hai se, Biswajit Koloi no khwna mukhyamantri ridi, o lama no Aishwarya Rai ni bwkhang hai khe chwngri rwano hai se. Aswk kwchwng khe rwano, nwng rwi maya khe rwi maya. Waisa mani o jaga Susmita Sen ni bwsa khaikha khe oro lama tei kebo hadoi nai khe rwano hai se. A khajna o chwng aboni bagwi bwskango Tiprasani malik khainani bagwi, Tiprasa mukhyamantri samna bagwi chwng ready tongna nangnai. No ready ya tongbai? Ready ya tongbai? O borokno chwng sikha ma rwnai hai se. Bahai khe sikha rwnai, kaisa single single vote rwmani bisingtwi. Bubagra saka, ADC area o BJP no habriya. BJP no habriya mane tamo? National Party habriya mane tamo? Bwskangni ADC election o abo Bubagrani phan ya, abo norok jotoni phan bai se hai se. Norok se chongnai, o Tripura ni malik sabono khainai, Bangla ni phainai, East Pakistan, Bangladesh ni phainai swnamnai, na nijini Tiprasa no swnamnai, abo norok se uansukdi hai se. Abo Tiprasa uansuknai. Je somoyo Tiprasarok thansa khe choba khainai, aphuru a choba kwplai ma wngo hai se. 25 ta bosor CPM no o Tripura Takarjala area o chini borom gwnang Niranjan Debbarma no MLA swnamang, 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 chwng chini somoi nosto khai khe hai se. Tamo lab wngkha? Kuno phano ekta achievement kwrwi hai se. Kuno phano ekta o bini amalo swnamjakmani kwrwi hai se. Jephuru Tiprasarok CPM no yakarwi rwkha, naslewi rwkha, aphuru tabuk CPM ni room saklaiwi matro tabuk opposition party wng tongo. Omo hai party no bwskango hwnkha khe zero khai rwna nangnai se, zero. Je party Tiprasa ni bagwi birodhi wngnai, abo norok chwng jotono uansuk bai kwlaio hai se. Chini Bubagra salbrum salbrum no bini kokno sakai thang hwnkhe Tiprasa ni kokno thaisa karwi bo kuno kok saya hai se. Chini tabuk sara Tripura kaisa signature campaign choli tongo. O signature campaign mo Prime Minister Narendra Modi no rohornai. A signature campaign o norok kaisa kaisa norok points nai nai di hai se. A jaga o tamo tong, tripartite agreement, Tiprasa Accord, political rights, land rights, a jaga o kai illegal immigration, detect, delete and deport khainani bagwi Prime Minister Narendra Modi no 1 hoite 2 lakh hoite chini Tiprasa sara Tripura ni kaisa kaisa khe signature abo Delhi o rohornai. O Tiprasa rok tabuk Tiprasa haiya. Agini Tiprasa CPM oro Bangla o flag kaiwi Inqilab Zindabad, Zindabad hwnmani baksa baksa sikla rok chakiri jibon manwi, chakiri no uansugwi ora bongni jibon ses. Bubagra no ye chini tabukni future generation no bwskang agogwi future generation tabukni sikla rok agogwi fight khainani bagwi hai se. Chini Bubagrano ekta matro chini bagwi chwngno solution rwkha je chwng bahai khe chini hao choba khainana. Chini hao choba khainani bagwi chwng bwkha khulugwi choba ma khainai hai se. Nwng thwibo tini thwinai khwna thwinai, nwng thwimani yagulo nwng tamo achievement kwlang thangman, abo se Bubagrani uansukmung hai se. Bubagrani uansukmung tini mono, bo thwiya se swkang bo montri minister chanani ya, Tiprasa no mungsa ya mungsa kwlangwi thanani abo se bini imang. Phiyaba tini nini CPM wngthung, Congress wngthung, nini BJP wngthung, borok khe 5 bosor por por bai khe mwsa bwsa mukhyamantri seklaiman, sabo kaisa minister chalaiman, abo bongni uansukmung hai se. Tabuk no nukha na BJP bo gondogol choli tonglaio. Tai khoroksa o yang Boxanagar ni MLA bum phari tonglaio tabuk bongni bisingo. Bwskang hwnkhe oborokno jobab naikhe khoroksa no tongo, abo Tipra Motha ya, Tiprasa rok bongno jobab rwnai, tomungno Tiprasa bai, o Tiprasa ni sentiment thwngkha hwnkhe Tiprasarok omhai borokno jobab rwnai hai se. Hasingsa koloni yakungni hasingsa borok tabuk kwrwk kwrwk kwmai tongo. Tini sanani muchungo joto BJP leaders rokno, आप लोगों कुर्सी का पेटी अच्छी तरह से बांध लीजिए। आप लोगों का जो कुर्सी का पेटी धीरे धीरे अभी टूट रहा है। Borok je achugwi tongmani a kursi peti kaham khai tongmani hai tabuk. Tai bisi kwrwikha, 2.5 bosor tongsio. 2.5 bosoro bongni peti chwng khulogwi de rwnai riya, abo Tiprasarok jobab rwnai hai se. Agartala ni malik, Tripura ni malik, Tiprasa wngnai, aswk kok sawi no jotono hambai, thansa ma tongnai, kwrak ma tongnai, Bubagra ni logi tongwi, Tiprasa ni logi tongwi, Tiprasa salsa kwplai wngna hai se. Jotono hambai, Bubagra ayuk lokthung, YTF, Tipra Motha, TWF, TSF ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Tiprasa dakti no mwthangjaknai sithung. Hambai.